Ah, so, so, io so contento, so contento, e sai che famo? Io me la so vista da Sabaku, so curioso di provarla sta Lilith Provamo Hashtag Che sbocco! Ah, per te mi farei proprio... Drone Guarda come frusta la troia Ambiguissimo Eh, ma, tipo la frustata togli una cifra e poi lo lasci di fuori e continua a sparare C'ha la stessa vita, 350 di danno Ok, mi devo ricordare di fare... Drone, dronca, dronca Ma ho po' più oggetti il feto Immagino di sì, perché ho visto quella rank che avevo visto di Sabaku, c'era questo coso col coltello Sembrava uno scugnizzo napoletano Exlax Eh, brava, ue, ue Bello mi Tutte i kicks è ipervelo perché non devi caricare Vabbè, ti pare che ci lo da Guarda come frusta Ue, capo, tengo un figlio Un euro a piacere, capo, per favore Manca a suicidate Addicted Tinted Il pick-up non riprende ma gli spazi, se non è tipo The Poor God Vabbè Vabbè Lancio via Eh, però è contro la nostra sinergia in realtà Perfetto se ciò dava con Lilith Corcazzo che ci ha dato Eh, troppo sincronizzato In realtà fa un po' sbocco, onestamente Cioè, sbocco no, per carità di Dio, però Senti, abbiamo sto soul art E via Andiamo dal nabo Chi c'è? Range up Non aumenta il range del fede, ovviamente In cesta, non ha chiesto come se fa moda Come ci si arriva dopo stare in colline Non è che devi fa moda con qualcuno Così fai vedere che vengono da botto Il messaggio troppo lungo E lo dovrei fare con Lilith in realtà Però mi vado ad andare a fa moda È troppo level Non c'ho voglia Il grande range Tente a Lilith Guia Guarda come shotta le fiamme pure Figo Trapassa le pietre Eh, forte Mica male Boh, dipende se respirano o meno Rap Vabbè Dopo la mossa Non mi sto ancora a digerire cose di oggi Insomma Ma veramente Marco Ma che cazzo dice Ma lo sai che A me Non sono mai durato 5 mesi Però tipo, che ne so Non mi ero tipo segato una volta Per tipo 3 settimane Ma lo sai che adesso ti faranno talmente male i coglioni Che muori tipo Cioè ti faranno malissimo Cioè non è che la cosa che Dici adesso godrò come un porco Cioè adesso ti faranno male solo le palle E basta Ma infatti sta cosa di non segarsi Boh Mi pare veramente stupida Non trastabile No, però Proprio a livello Che cazzo Mucormicosis Spore shot Questo mi sa che è buono Però Boh No, ma un pasticcone Quello Un pasticcone No, ma guarda che se prendi il via Porca Troia Ma che cazzo c'hai Se prendi il via Poi dopo una settimana Non c'è tutta sta fantasia De segate Ovvio Sono i primi giorni È come le sigarette Ma qualsiasi mezzo vizio Sono i primi giorni Che ti stompano Poi è in discesa Da high priestess Allora Eh sì, angeli Demoni Non ce li cacchiamo C'è una tinted? Dove è ubicata La signora tinted Ah, è vero Sta laggiù Mazzacchia Oh, cazzo Non lo so Cioè Sicuramente Non ho fumato per un po' Ma Vedremo Eh, Cesare Oggi mi toccava O impazzivo Oggi mi toccavo O impazzivo Mi sa che gli oggetti Che abbiamo trovato Non sono molto Sinergici Alla ranna So come sti Impressione Che ci dai qui? Basta Ma stai avvelenato Capo La frustata È Buona Però è il personaggio Base Vabbè C'è darà qualcosa Del più buono dopo Che poi sta cosa Ma che senso C'ha con Lilith? Per quell'altra Uh Vabbè A gratis Io Mo'bio A gratis No Io Lascio Cazzo Arrataprilla Vabbè Con Il fan Possessionato Ma Che culo Di che? Ma è la mosca Quella piffa Amica Psyfly Ti lo so Ma penso Che la frustata Resti singola Onestamente Lilith È la Prima versione Di Eva Di Eva Uh Il regalo Lo apriamo pure Che ci possiamo Anche rollare Lo rolliamo Questo Mi ricordo Che cazzo Ah no Questa era Un HP Up E un po' Di danno Tipo Cerca la R Ma che cazzo È? Cioè ogni volta Che prendi HP Up Ti dà un boost Ogni power up È doppio Ti alterni I piedistalli Tra oggetto Normale HP Up Per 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 Ma poi Mi ricordo Non ce l'ho Binge Eater All you can Eater Ma più sta roba Ma cazzo me ne frega me dell'RK Che tanto non te esce Via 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 Che S-tank a me fa mai schifo In realtà si Un lucky penny Ti slow ogni HP up che prendi Non mi vado a vedere sulla Wii Perché non ci ho capito un cazzo Mi pare un po' furioso Se mi permette No sto su play Non ce l'ho la mod Come pista Stutunk stutunk Senti ho visto che c'è tutti sti cuori Amnesia Ne è valsa la pena? Sì ma a che prezzo In modo cazzo devo andare Forse sopra Dobbiamo trovare ancora la treasure noi Allora vediamo un po' che passa il convento Ah puoi scegliere se è Little Steven o Breakfast Se prendo Breakfast Quindi mi da Cioè Little Steven è un coglione Chi se lo incula onestamente Little Steven Mi prendo l'HP up E ste HP up Quindi mo mi dai un HP up Più dei bonus È un boost che piano piano cala Ah Eh allora no Little Steven si prende Uno a conjoiner Dai don't care Eh ma se ti spara Se il cordone spara e comincia a spruzzare così a stecca Eh non è mega male Tierz up O HP up Boh se permettete Mi faccio la mia pazza run Scendiamo Mi faccio la mia folle run Ah c'avevo dei tower è vero Vabbè Non era mai Small Rock Non era mai Small Rock Mamma mia che small Io ho peccani Mai che droppano qualcosa La forza fisica di Yoshi ovviamente Sai con quella quanti problemi risolvi E poi sarei anche Diventerei anche un bel fregno così Come l'ho uccisa quella cacca across the world Sì col cazzo Men puli una volta Amica tua Dei più gianta Olè Olè Dio porco Ah ma il tierz influenza anche quanto frusti Oddio mezzo il mio più l'HP up qua Ma che c'è da fare la croce E' una merda Rotten meat Ah ci ha dato tipo una sbraga di danno Però è temporaneo La holy card Dammi il blanket che è goloso Andiamo Toccherebbe andar boss Capirei cosa C'ho 0,80 Sortank Tutto il mio odio lui Beh il power up è goloso Peccato che dura un secondo Io penso fosse per sempre A saperlo mi sa Coro l'ho Vabbè tanto non avevamo mai preso Poco grazie dei 10 Che cozza Dovrò mangiare Fammi mangiare con te Andiamo Ma me l'ha messa a giro Sto l'efficiente Ma guarda sto coglione Eh tipo Mo mi piole HP up Ma che caso ci fa col booster pack La candela Buono Olè Buono il booster pack Vabbè ma il cazzo ci do fa Con 5 carte E da questo Ti vede se si trasformava In un'altra roba Tanto mi fa danno Stronzo Io Mi piole HP up No Ti abbassa solo il danno Oh ma ci ha dato Tears E quell'altro Ma è una hit Ma andiamo qua Può esserci la chaos card Cioè può essere pure Maradona prime moments Dentro il 7 e mezzo Eppure quella La roba Guarda la candelina Come scruzza Va La pazza candela Pazza candela Di far l'amore Con te Dunke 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 Drunk Dunke Dunke Drunk Madonna Sono yo-yo 7 De tears Ma che poi Ude che Mazza che scelta Oh questo Meta Drunk No L'amore Perché Ho mai aumentato Il danno Ah forse perché Vorrei che prendessi Quell'altro Funzionano solo Con i speedy chip Eh feci un errore Ma togli sta chip De merda Chi è? Oh Quanto da Grazie di 4 anni Della sesta puntata Poi In particolare Stink Ma cazzo di frusta Guarda come frusta Ma mica Ma questo è quello Che ti fa colpire All'indietro Beh allora Mezzo kiss Con cura Dagli un attimo HP up Ma la va Kiss Vabbè dai Tanto non sarebbe Mai workato Come dicevo Io so Te pare Cazzo di E non so in questa Run che cosa Voglio fare Olè Navi grazie Grazie di 2 Proprio così Con sta cattiveria Proprio a pistalli E il nostro Tia Finisce E si ricomincia E si ricomincia Dobbiamo provare A fare una Mega satanata Un pezzo Un pezzo di chiave Sconti o HP up Cioè manca un negozio Ma il mio più Ma che me prega Ma che me prega Datti in per Ti sconti va 020 De movement speed Huge Huge Buono Ma è deficiente Ma quanto stiamo 21 minuti E questo Prendi quest'altro Ci ha dato range Sto a pensare Pippi di poppi Pippi di poppi Vaffanculo Scendi C'era una secret Da qualche parte Ma sti cazzi Possiamo provare A fare grande Ash O mega satan Anche ancora Vediamo un po' Un po' Speed up Guarda come cazzo Pista Con che veleno C'ha un veleno In corpo Ma c'ha Oming Tipo Ma che cazzo è Anche te Non devi andare Per forza Delirium Porca Troia E il ladro Dio Pure mi viene Da dire Se permetti Trasta Vabbè Isi sta qua E andiamo a cercare Sto cazzo Di treasure Va Ma che zompo La treasure Adesso è matto Come zompo Vado a far De vista No A me va Per caso La stanza Da due ore Di tempo La adoro La migliore Stanza Del server Oddio Che cazzo Ma che è Quanto stiamo 24 minuti Che la famo Ma è fash Io ve lo dico È una merda Vediamo subito HP up Allora Capito C'è da tutto Range I love Ci servirebbe Proprio lui Il grandissimo Pazzesco Fatale Incredibile Giullaresco Mamma mia Sembro E' in tuo posto Di chi sembra Ok Negativo Mamma mia Io vi ho un'arte HP up Ok Scendiamo Due piani in 5 minuti Dipende se trovi la strada precisa Oh 1bxl Attenzione Ho credo C'è cametto Il nostro E vaffanculo A Gesù Ma do goro Vabbè C'è un 5 minuti pieni In realtà Forse non serve Manco gore Ti pare che abbiamo sbagliato strada E' impossibile che abbiamo sbagliato strada Non mi ha fatto manco bombare la porta Voglio morire Eh mi sa che il boss è stato in altra parte Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì A coglione cori in barzo Madonna come scureggia Eeeh no Altro tizzo siamo già accappati Tocca prendere un'altra HP up Tocca prendere un'altra HP up No, la va Buona palaccia Guarda come frusta Zio Michele Come frusta Allora Time to shine Facciamo pure le chiavi Teniamo anche le chiavi Oddio Karma non me HP Oddio È inutile Sono stupido Vabbè Sentimi più il volo Per Gipsy Potrebbe essere simpatico Qua il cortello Per difesa Ci sta Per FHD Hai capito Ma come Ma di Mi fai godere Questo non mi ricordo Che cazzo fa Karma up Guarda questo è esatto Io mi ricordo che Spawna anche qua di rossi Se non sbaglio E qua prendi Questo guaglione Perfetto Abbiamo la carta The Devil Buono Vedete Andargli a rompere il culo Quanto range C'ho Mezzo che conviene Sparargli Da cross the map Sì ma guarda come Ma sì Guardalo Come scureggia Una nube di Di scureggie Ma poi c'ha L'einbot Sto fregno Ma che cazzo Sto a vedere Eh mi sa che tolgo di più Con le spore Che quella frustata Onestamente Non lo so Cataroide Guarda Gipsy Non lascia Quari rossi Ah Sempre i quadri rossi Per terra Gipsy Gimpi Come cazzo Se chiamo Per cretino Guarda Super underrated Quell'item A me piace Un sacco Troppa Una cifra Sì Come Non è Gimpi Che poi In realtà Non è lui Perché se prendi danno Lui troppa Se non sbaglio Quindi che cazzo È stato Lo passi I guari Olè Perché mostri Ma porco Dio Guarda quanti Cuori Blur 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 Ah son morti Digi Che cazzo Mesta età Va bene Va bene Cretino No no Continua pure Certo che un bel patto Te sa D'amore Sarebbe stata La morte Sua Dici No No delirium No delirium Facciamo The Lamb Ah no Perché c'abbiamo Chiave di Mega Satana In realtà No In realtà Un attivo Potrebbe pure Piarlo 404 Che cazzo Faceva Effect Not found Fa un effetto Random E' più sto Schifo Allora Grosso Dlam Let's go Andiamo per la run full greedy Da capire Una bella run full greedy Come ci piace a noi No Dai troppo sto schifo La grande bomba troll Faffanco Certo e mo' un cuoricino Ma potrebbe pure dare Così Per la gang Proprio se non gli sto sul cazzo Spiate sta pigna Andola E batton Ma vedi Ma ci toglie un cuore sano Non mi vado a investire I due cuori No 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 Non lo investo Un cuore sano Non lo investo Così al muro Pum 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 Ah ma io volo Ma sono un deficiente Intrigante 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 Allora La bomba troll Iera Iera sulle casse di mega satan E si vola Mezzo infatti Che si Eh perks è buona Ma iera Iera è huge Sì Io vi ho iera I don't care Mi lascio iera Per le casse di mega satan E via Però perks era golosa Sì Vabbè magari lo ritrovamo C'è mo' PHD Allora Let's go Andiamo a stompare il nano Non lo zetto mai Questo time Pum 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 Perché devi far così? Sempre se ci arrivo Mo' eh Che nabo come sono Ci crepo pure Dal grande satana Olè Il danno del grande satana Allora Ricordi di aprirne Una alla volta Le casse Quindi adesso Entro Faccio iera E poi ne apro Una alla volta Allora Di sicuro Faccio iera Subito Ok Ma in che senso Un cuore per un cuore Che cazzo è sto cosa A due cuori Stroke Allora La crown Che cazzo faceva Che mi ricordo mai Era se c'avevi un cuore rosso Piscia Ah solo se hai un cuore Ok allora no Ma lo sai che Il libro Zitto Zitto Non è male Io ma Chiappo No Quello Un todo Death list Da tompetto Il rotten baby È conjoined Il rotten baby Eh allora Tocca più all'occhio Tocca più all'occhio Dei spiap Me li tengo dopo Per quando entro da satana Li pio tutti E non so se aumenta il danno Tre volte Ma non credo Beh Beh Oh cazzo Oh cazzo No mi sa che non Worka Non so se sta Workando What the fuck Me sa che mezzo Worka Guarda come spruzza Da me più un HP up Ma cazzo Ma cazzo Ma ne frega Madonna Sembra un'arma Di Dark Souls Sta roba L'arma finale Ma cazzo Quale è quel coglione Di Ha dovuto fare la mossa L'imbecille L'imbecille A pokeball Da tanculo Dammi questo 7 di luck 7 di luck Mica sputi Ma guarda quanto range Ciao poi L'ilgurdi o HP up Ma dammi un'altra cura Ho sto dell'altro L'avrostata Non la usi Cioè Dici Se qui con Joyned Non lo usi Non credo Cambi niente Però Non che non mi voglio Riempire di HP up Lo speed up E' buono Che eravamo un po' lento Per lampeli il meme Ci può stare Magari ci dà l'Archie 20 di range Sì Ma spada tipo Troppo lontano Infatti Però quanto Mega Satan E Delirium E' huge No Questa è Libra Questa è quel deficiente Di Libra Ah è pesci Ah no Questa è quella Faka Ma è pesci Madonna santa Ma che cazzo è Sta Porco Dio Ma che è sta Nanna Eh sì Rirompe il cap Sto schifo Oh campione Battari Giocava A fenomeno Oh ma che cazzo fa Impazzito No Eh mi sa che tocca Mi sa che tocca Mega Satana Si può fare Nell'altra Ranna Tocca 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 Quell'altro Non Ah sì È Archi Qui Ci abbiamo Ci abbiamo Creduto C'è un trucchetto Per far spondare Mega Satana Sicuro Ma che cazzo Dici Ma che mi vociferi Ma che mi racconti E come si fa sta cosa Ah devi battere Goku Scimione 50 volte Dice quella leggenda E che fai Non lo pì Ah ma non spruzzerà mai C'è molto troppo No è inutile Peccato Sarebbe stato ilare Se lo piava C'è molto troppo range Sì Ma ogni tanto spruzza Dopo che lo uccidi Devi sempre meno poco Perché non esce il simbolo Mega completato Ed esce il portale No lo so Le pare è me casata Ma sta qua Cioè No mamma Curdi Che fai Vabbè voliamo Sti cazzo Oh cazzo Eh questo tocca Questo tocca Vabbè se non stava Allistato Di qua Il grandissimo Vabbè dammelo Minion Che faccio Butto Ah Vabbè ci voglio proprio Fa vince Direi manca Sta a fare Le grandi mosse Entriamo Spacchiamo Usciamo Guarda come Le Guarda come Vengono controllate Le tier Senza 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 No way Perché se le controllo Se comincio a sparare così Oh porca Troia Questo è inutile L'occhio fa schifo Vabbè no Con joiner C'ha senso Ok Anche le esplosioni Esatto Perché potrei fare Fare Gazzada Allora questo dammelo Questo dammelo Wealth of wealth Buono Maga Delirium Sì E Questo è Huge Questo è Veramente Huge Questo Dove Pibe La gag Dai So Dai C'è sto Delirium Che gli E' Rompiamo Il culo E' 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 Oh Gesù Mio Ma perché No Dai Mangia Mangia Che sei piccolo E devi crescere Il grande Dark boom Non è manco Questo Delirium Il libro Dei segreti Non è che c'è Bookworm No Ci ha dato La cazzo Di mappa Comunque Sì Il libro Che spuna Un minion Ogni volta Per il piano Underrated A stecca Fortissimo Veramente Tanto forte Magna Magna Che ci dai Oh Buono Butto via Questi piani lunghi E' veramente Tanto forte Allora A doppio Perks Vabbè Ciao Stupido Ma Sei un Grande Porco Dio Spawna Porca Madonna Spawna Dio Cane Ti distruggo Vai vai Spawna Deficiente Spawna Cretino Ma Poco poco Diventa Si Poco poco Diventa Il Il Vermetto Cioè Tu permettete A diventare Vermetto Ti fai Lo one shot Se diventa Il vermetto Lo one shot Vabbè Non mi so Piare così Tanti danni A Delirium Solo con Un arancol Coltello Ha preso Talmente Tanta Roma Ma che musica Dai Easiest Boss Fight Of My Life No Non ho Gli ho tolto Un cazzo Come Hanno Cambiata Quella Roma Ma dov'è Che pippe Vabbè Poco Poco Rotta Sta run Bello Questo Tainted Guarda Vabbè Sta run Era senza Senso Onestamente Era veramente Senza Senso Ma il buff Che ci ha dato All'ultimo piano Era senza Senso Se non eravamo Così forti Ma sì Là sotto Ci ha dato Conjoined Più occhi Le lacrime Che se è Le falci Cioè ci ha dato De tutto Là sotto Figa Figa GG Secret Per Arch No Non c'ho Voi Gello Ma quindi Si può Trovare Come Item Il Grande Gello Non Penso E poi Quella Cazzo Di Roba Con Gli HP Up Hanno Dato Consistenza Vero Verissimo Molto Forte Quell'item Perché Ci ha Dato Una Marea Di Stats Cazzo